Pinyata porphai na kebra chiti mapor molam Lahorijan police incharge manujal gogoi lapen stabatung chilangsi naka checking asai kitengpon bangso naka checking asai ki claim pon bamahut ihum bolero lakha MN01 S1680 Manipur pen Guwahati an ke damji puahut khangdunsi kakuru asai dengpono bangso kakuru ponahut motor apit hini backlight along Pokep sub box long pono kadu kawe pen Bharat Truck ke bag truck gram hirondoji posi honte pono le bangsolam ki penajok driver lapen arisa hua phan police atum nem inang pono pulisari tengka chinang atum amen laki ningamsai hawi kip arta thongkep asarbora men tonglun hawpip rest s lamphai ps chakpikarong district chandel manipur 2 lapen let kholal arta plikebra troxy asarbora men thangam res kibangphai district churachandpur manipur Lebangso drugs SDPO lapen dilai OC kapingkhat ponating pensi sites ponlo khatkhati pen Sailendra Tokbi Karbi Daily News